Godfredo ĉiam havis iom da mortofobio. Li ne veturigis, tro riskeme. Aviadiloj estas pli malbonaj. Li ne zorgis pri la sekurecaj statistikoj. Oni diris la samon al homoj kiuj kraŝis. Puero estas ĉio kiun li manĝis. Sufokado estas terura maniero forpasi. Lia timo de alergiaj reagoj plulimigis lian dieton. Li neniam ludis sporton en sia vivo. Ĉu homoj ne sciis ke basbaltrejnisto de malalta sportligo estis trafita en la kolo per pilko kaj mortis antaŭ 20 jaroj? Verdire, li neniam korpekzerciĝis. Atentu la koron. Ofico estis malpermesita. 4 el 10 homoj mortis ĉe laboro. Se la simptomoj sufiĉe aperus, li verŝajne konvinkiĝus ke li havas ovarian kanceron. Plejparte lia vivo estis pasigita per kurbipozicio sur seĝo, kvankam eĉ tie li ofte leviĝis pro timo ekhavi sangokoagulaĵojn. Eĉ kun ĉiu tiu ĉie kontrolado, kaj li tamen havis spontanan brulon. La Ĉionvidanta Okulo estis konata en mia urbeto kiel ia metapsikistino kiu povas vidi ion ajn, ĉu ies plej profundajn sekretojn, tion kion vere ĉeestas en ies koro, pasintecon kaj estontecon. Mi ne estis kredanto je ŝiaj kapabloj, sed miaj amikoj diris ke ŝi estis reala afero, do provante pruvi ke ili estas malpravaj, mi vizitis ŝin kun ili. Mi petis ŝin vidi kio estos mia estonteco en la sekvaj 3 semajnoj, kaj ŝi diris ion al mi kion mi neniam forgesos. Io iros al vi, tio mortigos viajn amikojn kaj familion, antaŭ ol iri al vi, kaj mortigi vin. Komence mi prenis tion kiel mensogon, sed Jofo kaj Skoto temis pri kio povas okazi. Teodoro, ĉu vi certas ke ŝi mensogas? Ĉu vi certas ke nenio mortigos nin? Jofo demandis, dum ni foriris la lokon. Tio estas nur sensencaĵo. Mi ridis. Ulo, ĉu vi pensas ke kion ŝi diris estis nur mensogo? Ke kion ŝi diris pri via familio kaj ni mortantaj estis nur stulta mensogo? Skoto demandis. Lia voĉo severa kaj maltrankvila. Mi nur rulis la okulojn. Sed la vortoj de la virino ankoraŭ restis ĉe mi. Malgraŭ ke mi neis tion, mi sentis ke kion ŝi diris eble vere havis iom da vero. Kaj la unua semajno venis. Mi ricevis telefonvokon de la polico, kaj miaj lipoj sekiĝis dum la policisto rakontis al mi kio okazis. Miaj gepatroj kaj frato estis trovitaj mortaj en dome. Ĉiuj vunditaj ĝis morte kvazaŭ sovaĝbesto kaptis ilin. Kaj en kie la polico kalkulis ilien mortojn? Nur besta atako. Mi kredis tion. Mi volis kredi, ke tio estis nur afero de ia sovaĝbesto, sed mi sciis profunde en mia koro, ke tio ne estis vera, ke estis pli ol tio. Kaj la dua semajno venis, kaj mi ricevis alian telefonvokon de la polico. Mia koro malleviĝis tuj, kiam mi respondis. Jofo kaj Skoto estis trovitaj mortaj en la arbaro, same kiel miaj gepatroj. Denove la polico suspektis ke ambaŭ kazoj estis besta atako, kaj malgraŭ tio ke tio povis ŝajni kredinta por io alia, tio ne estis por mi. Mi ne volis agnosti tion, sed mi sciis ke sovaĝa besto tute ne rilatis kun la morto de Jofo kaj Skoto. Nun mi estas ĉi tie en mia propra domo. Neniel oni povas eniri. Mi ŝlosis la pordojn kaj baris la fenestrojn. Mi baris min mem ĉi tie. Mi eĉ portas tranĉilon dum mi sidas sur la lito. Miaj manoj tremas dum mi prenas la tranĉilon. Mi ridas sen humuro. Timo larĝiganta miajn okulojn kaj
devigantan rideton en mia buŝo. Estas nur sensaĵo. Mi diras al mi mem. Nur amaso da sensaĵo. Mia flanko de la familio havas specialan povon, kapabli vidi la spiritan mondon. Tio iras ĝis la plej praa el miaj avoj. Mi memoras ke mia patro havis tion, kaj lian patron antaŭ li. Do, kiam mi eksciis ke mia filino havis, mi estis ĉirkaŭita de zorgemo, ĉefe pro la fakto ke ŝi estis tre juna, tro juna. Fakte, al neniu en la familio tio okazis je tia aĝo. Ĉio komenciĝis kiam Izabelo kuris en mian dormoĉambron plorante ke estis monstro sub ŝia lito. Mi certigis ŝin ke ŝi fartos bone kaj ke paĉjo estis tie por protekti ŝin. Mi iris en ŝian dormoĉambron esperante ke estis nur ŝia imago. Sed kiam mi rigardis al sub la lito, ĝi estis tie, rigardante al mi per siaj kavaj, ruĝaj okuloj. Mi ĵetis malnovan familian sorĉon kaj forpelis tiun spiriton reen al kie ajn ĝi venis. Sed mi sciis ke tio ne sufiĉis. Kaj se ŝi renkontas alian, ŝi ankoraŭ ne pretas alfronti ilin. Nelonge post tio, mi havis longan tagon ĉe laboro, kaj hejmeniris malfrue al mia edzino malkvietega. Ŝi diris al mi ke Izabelo ŝlosis sin en la banĉambro kaj rifuzas foriri. Ŝi kriis kaj ploris la tutan tagon, petegante ke la monstroj lasu ŝin sola. Mia edzino ne povis vidi la 3 inferajn estaĵojn provantajn elrompi en la banĉambron. Ili jam estis multe pli forta ol tio kion Izabelo alfrontu. Mi neniam rakontis tiajn spiritojn ĝis miaj 30 jaroj. Neniu sorĉo de mi forpelos tiun malbonon. Ŝi devis fari tion mem, kaj ŝi estis tro juna kaj sensperta por trakti tian minacon. Mi sciis ke mi havis unu ŝancon. Mi protektu ŝin el la lia flanko rekte. Mi ankaŭ estu rapida. Mi ne lasu ilin vundi mian knabineton. Mi anticipe pardonpetis al mia edzino, kaj diris al ŝi ke ŝi prizorgu Izabelon ĉe ĉi tiu flanko de la mondo, tiel kiel mi prizorgos ĉe la alia. Mi kaptis sakon el la kuirejo, enmetis mian kapon kaj ligis ĝin firme. La doloro estis intensa. Mia korpo maltrankviliĝis kaj skuiĝis provante resti viva. La perdo de oksigeno estis rapida kaj baldaŭ ĉio nigriĝis. Mia animo aperis neligita de la limoj de la mortema mondo. Mi vidis mian senvivan korpon sur la kuireja planko, kun mia edzino ploranta apud ĝi. Mi sciis ke mi neniam povos tuŝi ŝin denove, sed mi devis fari tion. Mi flugis el la kuirejo kaj tute neniigis la spiritojn. Ili ne havis ŝancon kontraŭbatali min en ĉi tiu formo. Izabelo malfermis la pordon, kaj mi forte ĉirkaŭbrakis ŝin. Pardonu ke mi estas malfrua, sed ne zorgu, mia amo. Nenio vundos vin plu. Paĉjo estas ĉiam ĉi tie nun.